Phung kaham jotona hanya hai lam sok phiro anita kaisa ketal blogo hungai kheno sal thanda wati khora khori wajak wati asuk to bangya haipano phatara ekdom tong thokjak thanda khumbuna hi tokai barjak tai ang khai tabuk lakti songni room ni yang baranda o bong yang ni baranda o chinek baranda yang tak si sorkinar bong baranda tonga baranda o okay bong room bisingo hungkai bob keyboard practice khai tongo bwsajak bai ken in hari seglai khailai disturb ora ma phaya hangka bo kabo khaike ba hairok hangkai miao sunan ler phano phungo hangka datino sijaka sar soita ona bacha laikha nukri payang tong hata tabu hangkai hangkai ma bo mia doi thulia ma khai ma bo sata sar soita sata hairogon sijaka bokha doksor thangai nai baini kisi help khai phege po dokni bumanota hangkai tabu khai mui songui tongo ma hangkai ang songnai mani omo kaga naya hangke ma songle ata binano sopai tigati butakai tamna naitiro butam phonu ditam tu buna gugura sibele gugura ma chakha khom nei o simang sa siobin mai him phunuk la mama gugura kanai badi hino obai badi hino thangna sinayo box ka bai thango bani godan ro ise binu godan ro kai oi ki khai jang na o jang bel khai ne ai kia wate bor bere him phunuk ga dei king karang khai ara bara habna cha phungni mai sana nai ta khai mai khula chang ma bai kene ready min nan baga moi mo sono yoge jadon khana maksud yo ya thalik bai tokbukur godok thalik moi yang khai le phang ro tokbukur godok chome nang ha yo men se ke yo ka hai bài shot thana jong la jaw khosung mai rok salai ko lai nei mui rok tui chati hong lai ei o chati hingke babun isi babun chati hong nyai sung thangla jong lai wati hanya thapsa thupsu ko lai jong bala sopai lai kya te sa hanya hai ko bai bar na sukja butan nuk 3 minit tiru kor phegara hehe seng tok ma tui mani salbaro seng nongor phaiman salbaria udiu ka amro mui ungkoi chalayo dibagi thepang agoi thai ago laifang godok pho laifang sakhai pu yang khai bag hati bag ya pharman ta sina hamle ya taw kha tokubra soro sopai lekhe chang iko tokubra bo maisai tongo phungda diponi abo wah chinbai hojom jeng thaga somoi sukti roi omo phari bai sor le chi koita khawi tu mani abon sala kha oi ko yang sokya hi hello hi oi bosa kotba tui paja ke kwata ni sele mani khejri marum tongtiro aran dal changi tongo ang katabu angko dal bara khaisana ni hingke mairum gora kisi dal gora kisa khainai angko pakora rok phan saram jawo no hona sele ble watiyo tabsa sele ka kun saji maliya na kasang mani bakasang man tukui malian busano bo busaro sim hore dekha ang kamba kharo sim sunya sari go phano tabu hingkai dal bara khaige nai obos ka ngoman mani khejri mairum hingke tin pota hairok mairum sangki kha gatai
pura puri sangkiliya abo hongkai dail kabang ta dail kabang jak mairong ko kom jak ya bono somedi dikha kosom kha hangka gura khaiye wa chin cheri janai pakora rok seri jai pailai kha pakora amse karen thango phayo waisa mixi jar kherka hangkai karen thangpayo thamjitung pathang ma tongo hangka video rok tisajak liya ta hangka sai pailai kha chama rok tisajak liya kan rok thangi jong pogoi ha pogoi tabuk tamu jongo sar saita amse busa thumani tak phan basaya ko thujong hongkai lakti ba jokok sai jong lakhe tai ko supara jokjak hangkai bupa hangkai thango maisana ni bagai hangkai bo maisa ba kya hangkai angmo salai hangka hor tai saliyata maisa mo time table kari sini han langkan saprak lai je pro khuyo hangkai ai tai ko tau khe anjare basa kha hangke bini soi bai ru nyai ang maise pa khe maisa ba khe no sarai sudi be man pen dok su ni dok bisingo lameri ba khe khimani dok hangke phatar thangar na tabuk naiger na tam kha te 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 me ninja hatori aga ya hu eri sisu nana sopai jak bupa beranya thangmani sopai tikha Tin hangga mama tong nang tata. tata kuno jaya bo bimba ba jong jora lai chang si perna ni khumala kandu puro bushun puro sek perna jora bini emne khumro kari pani kunu yere khumro kala ja kangma hi uma no khala kupulong tintan khumro ka nyang yai chineng tong jiran yawo Hangga oksta hingga tai kormo na. ma wa hadar na na chong hi bi waksa petro to ang jak tia khini kaj bara khai dam bai masanya no साढ़े 5,000 अब तो नग नि 5,000 का मानो न न बाजार बुइ न न बरनाय इनका yang अब का मानि तो आगो ताखुम माक थाम आन ताखुम रं खै ओ अंखौ लाय लाय जग लायमोन आनि यान मामा निटा hello guys tam sine tong sa u tau khe horne sarat kamu jongo hangkai sari pangon sung mai che paja horte mai sia hani jongo hangkai lakti songkai horni mai sa oi tabung no ongkhor thanglayo nawo sogoi khepo boro khajing ongkho manta doma sarle busuk salba hangke ma songka mai sia jonglayo hangkai an busa hangkai buphabai kibut matai mai ni kabu jongo karno kibut tama jaga borok tamla jongla hang kesi kesi khai bor thuliya dipor thuliya hangkai horo kisa arang hamuk tridatin thangan haima tung miale pura duje tam kho dipor thumani ma asuk muk thai ai mu yung su ekdom sorry kostong su ka miale sung mai che hangai mangso bo songbala nanao phaja khangka ba ambagai ma mui khoksa oi nyai chindo mo tuniri re phagya hangkai mai khuke chadi hene emne hor kuthuro mai khuipan sung chana mu jung ya sele jago ma hangkai mai khuikhai hor hor mai khukya hangkai wasem ba sa oi sai pai bo khai mai khukhe tong man ya ngai sungna boda khujong na hnyai moi sungna chindo mo tuniri phajak ta tini kisa kasang tiro rjar su ma thuto to anga tabo an charanyo mothuri rekha han chari pango ka bin loi sitra tabo kapnani mani ka sema ekhan thamji tungjago amti haima mangai to ke tini ni an blogger ma pai la sinai jotono bahai nangja khanai nyai comment khai sabaji hangke tai na jitino like kasiri di hangke jara subscribe khai korok subscribe khai di jotono no hor kaham